Npaj xa qaib rau ib tug txiv ntxawm nyob rau teb chaws Xas Las na kwv tij na. Nej tsis yuav ces tus txiv ntxawm ntawd yuav lawm na. Nyob zoo tag nrho kuv cov kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus thiab yom. Hnub no ces kuv yuav npaj xa kuv tus qaib liab no mus rau ib tug txiv ntxawm nyob rau Xas Las lawm na kwv tij na. Coob leej ntau tus phooj ywg kuj nug nug tab sis nej ho tsis muab txaus nqi thiab yom. Es tus txiv ntxawm no ho muab txaus nqi lawm thiab ces kuv yuav npaj xa rau tus txiv ntxawm ntawd na. Kuv lam thaij li no rau peb sawv daws tau saib na kwv tij na. Ib txhia ces lawv kuj ceg ceg qaib laus thiab yom, tab sis cov qaib laus li no thiab ces cov no thiaj yog cov heev muaj muaj ceem kawg nkaus no kwv tij na. Zaum no ces twb kaj ntug lawm yom, kaj ntug lawm ces yuav xa mus rau tus txiv ntxawm lawm xwb. Hauv no ces tau kuv tias phooj ywg na, kuv cov phooj ywg coob coob leej thiab ces yog leej twg pom ua ntej ces tus ntawd tau xwb na kwv tij na. Ib tug tsis nyiam los ib tug ho nyiam na yom, peb ua kwv tij nyob no ces nyias muaj nyias ib txoj kev nyiam na yom. Ib txhia ho nyiam cov liab, ib txhia ho nyiam cov daj daj. Cov daj daj feem ntau ces kuj yog hais tias tsis tshua muaj thiab yom, feem ntau ces yog cov liab daj daj li no lawm xwb na. Khav tshaj na, tus no mas tsis tham mas li na txiv ntxawm na. Tus no ces kuv hais koj tias koj nqa mus dib ces koj pov hauv av ces nws yeej nres li no qua tas li xwb na, nws yeej tsis raub li ne tus no na. Koj tso koj khi hauv av los nws yeej ua nres li ntawd, nws yeej nres li ntawd qua tas li xwb na. Tsaus ntuj tab sis koj xiv no mas nws tseem khav khav thiab nws tseem yuav qua xwb na. Twb rawv ces twb fum ces nws yeej zoo no xwb na kwv tij na. Tus qaib laus tab sis cov tw, cov tsis yog cov tw rawv rawv li no yom kwv tij yom. Lam thaij tau saib lawm xwb na, zaum no ces yuav mus dua tus tswv tshiab lawm na. Kwv tij saib na, cov kwv tij tsis ntseeg siab na, saib qhov no na. Tau kuv tias phooj ywg coob coob ces leej twg tau ntej ces leej twg tau ces zoo li no na kwv tij na. Khav tiag tiag na, sawv ntxov tab sis twb muab nqa los tso no tseem qua rawv rhe li no xwb na kwv tij na. Muaj ib txhia phooj ywg kuj nug nug tab sis yuav tsis kam uas muab nyiaj ua ntej na yom kwv tij yom. Yog leej twg muab nyiaj ua ntej ces tau qaib li no xwb na kwv tij na. Ho yog pheej yuav tseev kom uas xa qaib ua ntej ces tej zaum yuav tsis tau qaib na. Ho cov phooj ywg ntseeg ntseeg siab ces yuav cem nyiaj ua ntej ces yuav tau qaib li no na kwv tij na. Khav tiag tiag na, tus no na, tus no mas txiv ntxawm koj coj mus sim mas yeej tau noj xwb xwb na tus no na. Tus no ces kuv sim ces kuv yeej tuaj zoo kawg nkaus na. Ces no ces cuam npis xa tuaj rau koj lawm na txiv ntxawm na. Kuj yog hais tias deb tsawv thiab ces tej zaum xa tuaj ces tus qaib yuav me ntsis sab zog thiab na.